Nɛr malä kɛ nhiam, kä nath diaal kɔn tin ba ruac liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Mɛn banɛ ruac thi̱n kä jɛn report ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Lɛ nhiam min bi kɔn ruac thi̱n, banɛ ruac kɛ mi danɛ ca lat Johnson Olony. Diɛw jɛ riw dan diaal, ci kɔn mi danɛ cor lat ki min ca lat Johnson Olony ci kɔn diaal liŋ, but go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ nyɔk mi kuën jɛ kɔn dɔŋ mi ji̱ ram mi kɛn a ŋa̱c jɛn wä mi rɔ lat. Mɔ kä jɛ report mi ni bi liŋ ni wä mi ci tuɔɔk. Johnson Olony tëë kä ruac mi bec bec mi cɛ lat mi ci nɛy diaal cɛ kɛ gɛy. Nɛy diaal cɛ kɛ gɛy. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thi̱n mɛ ni nɛy ti kɔn ti la activist. Ci ji̱ Jubɛ ci kɛn a lo̱k bäni. Nɛy diaal kɔn in te kä Jubɛ ci kɛn a lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ Equatoria ɛmɛ ni Ja̱a̱ŋ bä ci kɛn a lo̱k. So nɔmɔ ni ɛ jɛn raan go̱rɛ bä nyuak kɔn kɛl. Mɛ nhiam, jɔwä ca lat Johnson Olony. Johnson Olony cɛ lat ɛ guan wä nɛnɛ. Kɛ thok English ɛ lar ni wä, spare no one, not even the elderly. Jɛn tha̱a̱ny cɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ. Jɛn i̱ cua tekɛ ram mɔ mi bia päl, you know, ɛ cäŋɛ, cɛ lat wä cäŋɛ ram mi di̱i̱t kiɛ duaŋ. Cɛ lat wä nakä kɛ amäni man plan kiɛn. So report mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ci Johnson Olony cɛ tok. Johnson Olony jɛn ɛ tɔ military official. Jɛn ɛ ram mi mɔ mi ca jiök ɛn ɣöö bɛ diecdɛ ala Agwelek Force. Agwelek Force ala diec ni tɛɛni kiɛ diec ni Colo, 'cause ɛn Colo community kɛn diaal ni lar nɔ ŋuɛ̈ni kɛn diaal, youth kɛn diaal, you know, kɛn la diec ni mɔn tämɛ kɛn kual youth kɛn mi ya̱ di̱i̱dɔ. Youth kɛ kä front line, all the front line tini kɛn thi̱n. Ca Johnson Olony ca jɛ instruct, ca jɛ ŋɔ ji̱n wër. Wër kä online, wër kä front line kä Jonglei State. Ruacni kɛ nɛy tin kɔn ti la diec ni Agwelek Force kɛnɛ SSPDF. Kɛ message nhiam ɛn ca larɛ ca jiök ɛn ɣöö cu tekɛ tëk mi bi kɛn, spare no life. Cäŋ cia jiäkni di̱t cua kɛ päl nakä kɛ. Johnson Olony ɛ wut Tɛtkä kiɛ wut Colo. A ji̱ ramdan la Assistant Chief of Defense Force. Ɛn jɛn Assistant Chief of Defense Force kä ji̱ ramdan ca ka̱m ɣöö bɛ mobilization kɛnɛ disarmament bɛ jɛ carried out. Lo mi tëëk ni ri kap kɛ meckiɛn tëëk duɔ̱p idan ɛ ca guic jɛn ɣöö mi ci mal kɛ ben dee mec nɛn dial dee käp rɛy wi̱c kä South Sudan. Dee ni ri kɔn ti la ji̱ da̱w dee meckiɛn dee kɛ käp. Kiɛ ni ram mi mɔ mi la dic dee mac dee jɛ käp. Jɛn gua̱th idan ɛ ca sign thi̱n, ca sign thi̱n kä ca appoint thi̱n ɣöö jɛn bɛ jɛ la lat ɛmɔ. Jɛn ta̱a̱ dan ɛ ca kuany kɛ jɛ. But then, ɛn recent remark kiɛ jɔw pay latdɛ ɛn ɣöö wen nɛy ti kɔn ti la SSPDF kɛnɛ ji̱ Agwelek ala Colo community kiɛ Colo force la diec ni tɛɛni. Kɛ jɔw ɛ latdɛ mi cɛ lat pan. Ɛn ɣöö jiök Johnson Olony jiök nan ɣöö nɛnɛ. Banɛ wee ni kɛ cuɔpdan gua̱a̱th in dan ɛn ca kɛp. A kumɛ SPLA-IO. Thilɛ ram mi mɔ mi banɛ päl. Thilɛ ram mi mɔ mi bi kɔn päl. Banɛ kɛ näk di̱tkiɛn. Ɛmɛn man plɛnikiɛn. Ɛ jɛn cuɔpdan thil ram ba päl. Ɛ jɛn duël bä waŋɛ kɛ thil duël mi ba päl mi bä ti cuŋkä. Ɛ jɛn ci nɛ cuuc kɛ Nuääri. Nuääri kɛ jɛ ruɔ̱n mɛ kɛn diaal ba kɛ dhil thuk. Jɛn ba Nuääri ba kɛ thuk, Nuääri diaal ba kɛ thuk. Jɛn cakɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kä cakɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni run. Kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɛ a jɛn ɣöö Nuɛɛri ba kä thuk kɛn diaal. That statement. Ɛ mi cɛ lat bɛ kuɛn yɛ yɔk kɛ thuk English kɛ kɔrɛ. Ram mi lar mi ci kɛn ɛmɔ. Johnson Olony. Dee jɛ mɛ cual kɛ mɔ i̱ Agwelek. Ala Agwelek militia. Ŋäc kɔn diaal ɛ kɛnɛ wa ca kä mat kä buɔ̱n SSPDF. Duŋni ɣöö ca kɔ lar ɣöö partially kan kä mat thi̱n, like, cikɛ kɛn diaal dɔ̱ŋ dee lar ɣöö ŋot kɛ ti kɛn go̱o̱li bä ci, they are not actually SSPDF bäni. Cikɛ National Army nyin Kiir Mayardit. Kɛ nyin Kiir Mayardit cɔl kɛn ɣöö kɛ National Army. Kiɛ dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force. But Agwelek, dee kɔ lar nɔ cɛ mi ɛ force mi ti gölkä mi ruac kɛ wut cual kɛ mi i̱ Johnson Olony. So Johnson Olony use kɛ a lo̱ ɛ dee jɛ. In case mi tëë mi dɔ̱ŋ ci a riɛk kä jɛ, then bi kɛn Johnson Olony bi kɛn a luäk, bi kɛn a luäk. Anyɔk, do not forget. Mi ca wä Agwelek force ti kual cual SSPDF tɛ kɛn diaal kɛ tɛɛt. Ɛn mi cual Agwelek thilɛ jɔrɔdiɛn mi thi̱n kɛ tɛɛt kä rot in kɛ wä gat tɛɛn diaal, ŋuɛ̈ni kɛn diaal kɛn it kɔn in ca wä ci wee kä Agwelek. Ŋuɛ̈ni kɛn diaal kɛ la dee ni mɔ. So kä Upper Nile nɛy ti kɔn in ku Upper Nile ku jɛ control kɛ kɛn tɛɛt ti. Nɛy ti kɔn ti da̱k kä Fangak kɛ kɛn tɛɛt ti ni. Ca den kulɛ mat kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn tin kua nak Nuɛɛri mɛ ku kɛn kɛɛt ti rawdɛ kɛn. Ɛ wut ɛ cual kɛ mëë Johnson Olony jɛn ca jɛ naŋ ni kä Unity State. Kɛ kɛn pɛth ɛ ti ti kä Unity State ca jɛ deploy thi̱n kä jɛn oil field in thɔŋ mi kä Unity State. Ɛn wa naŋ a jɛn ɛ wä dɛr ni ti kɔn ti kä Unity State dɛr mɛ kiɛn dɛr kɔ kɛ mɛ mi ca lat wä jɛn naŋ ni jɛ kä guath ti kä Warrap, kiɛ ko dɔŋ ŋäc kɔn min dan tuɔ kam ja̱a̱ni dɛr kam ja̱a̱ni dɛr jɛ lat kä rut in ko Kiir Mayardit cɛ kɛn wä ca jɛ nhɔk, by the way. But kua jɛn a naŋ ni wä dɔŋ dɛ kam ja̱a̱ni kä rut in dɛr jɛ lat, dɛ ni din kɔn dɔŋ tin ca Kiir ca jɛ, ca Kiir nhɔk dɛr kɔ convince ni wä ta̱yɛ kɛ mal kam ni kun. Banɛ mɔ kɛn work out diɛ jɛ ci in diaal ŋa̱c ni wä ja̱a̱ŋ nɛ kä rut in kä rut in. Ɛnɔ. Mi mɔ ŋäc diɛ jɛ dɔŋ mi ti ram ci report ci liŋ diɛ jɛ kɛn ti kɔn ti la community, duŋ Bor, la Bor community, Dinka Bor community, ti kɛ duɔl mi ci kɛn duɔl la tha̱a̱ŋdiɛn lo̱k kɛn lo̱ŋ mi naan ca kä jiök ni wä 1991, ci rɔɔdɛ bi nyɔk mi luɔc rɔɔdɛ kiɛ 2013, ci rɔɔdɛ bi nyɔk mi luɔc rɔɔdɛ Bor. Ɛnɔ ku ja̱a̱ŋ diaal ku kɛn Bor lɛ push ni wä yɛn wiaa ko̱r nyieenyɛ kɛ Nuɛri kiɛ nyieenyɛ kɛ SPLA-IO. Ɛnɔ i̱ mëë dan a ci rɔɔdɛ loc. Ɛnɔnɔ a ci Dinka Bor community ci kɛn lo̱k mi ci kɛn mɔni. Ɛnɔ ci kɛn Bor ko̱r kɛn nɛmɛ thilɛ mi naŋ ni thi̱n kɔn ko̱r ɛmɛ mi tekɛ Kiir Mayardit ɛ Kiir gaŋ kɛ ni position dɛ. Ɛn Jɔŋley ɛmɔ kiɛ Bor ɛmɔ la Bor Town jɛn thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n mundiɛn kɛn ja̱a̱ŋ mun ɛ duer ɛmɛ mun ca kap kɛ ca naŋ ni. A nyɔk kɛn Dinka Bor cikɛ jiäny ɛlɔ̱ŋ gua̱thɛ dan ɛn te mɛn te kä Bor ɛ dhɔriɛn. So thil ram dee jɛ naŋ teni kɛn kɛ border kɛ Nuääri. Ba nɛy ti ti te kä Bargazal ti kiɛ te kä Gogrial kiɛ ŋun diaal ti. Kɛ ti kɔn tin kulɛ ben Bor ba ko̱r ba jɛ bi tɛr Bor bi dhɔr ku kɛn Dinka Bor kɛn jiök ni wä yɛn, canɛ wecdan canɛ jɛ gaŋ. Ɛnɔ i̱ ca i̱ lia̱a̱ i̱ dan ci tuɔɔk a ci lɛ tuɔɔk nyɔk, but they are doing it intentionally. Kɛ go̱r kɛn wä bi nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni bikɛ wä li̱w ko̱r ba kulɛ wä Nuääri i̱ ci kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ näk. Then ci ja̱a̱ŋ lar ni wä la ja̱a̱ŋ Dinka Bor kɛ lar ni wä nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Yɛn, mi tëë ko̱r tɛɛr yɛn ɛ bia tɛɛr a jɛ kä Juba. Ɛnɔ cia dee bi ni wä bia Bor bia kulɛ lo, bɛ la ground duŋ ko̱r. Ɛnɔ ŋuɛ̈ni wä ɛ Nuääri kɛ wee kä Juba bi ko̱r mi kɛn wä tɛɛr thi̱n. In fact ca kɛ jiök bä ni wä kɛn Dinka Bor community ni wä yɛn luakä ni ji̱ SPLA-IO kɛ wä ɛn kumɛ nɛmɛ go̱o̱r ni wä kuuth ɛ yɛ kɛ Nuääri. Kɛ wä run bɛcdɛ bi jek yɛn ciɛ kɛn kɛn kanɛ kä Juba. Kukɛ ko̱r lɛl ben a lät gua̱th ɛmɛ yɛ ko̱r a tɛɛr kɛ jɛn ɔ bikɛ jiɛn bi wee kä Juba, bi wee kä Juba ce̱tkɛ Puɔl Naŋ yɛ cɛ wee Bor kä cuɛ jiɛn cuɛ kui̱c mi. Then right now right kɔnɛ ca wut ɛ wä wan right kui̱dɛ mɛ cɔal kɛ Johnson Olony ca kulɛ jiök ni wä ji̱n wer. Nɛ ti ɛ kä wee ko̱r. Jɛn jiök Johnson Olony ni wä ji̱n wer wä tɛr ko̱r mɔ. Ɛ nyɔk Johnson Olony kuɔth kɛn jɛ kɛ Nuääri. Ko̱r ram mi te kä Upper Nile. Kɛ kɛn cie man diaal di wee cia nɛn kɛn diaal ca ka̱m mec. All of them. Ti kɛn diaal kɛ mec. Nɔ, te wa gaŋ kɛ rin kɛ ɛ ko̱ mi ci Nuääri kɛ ben dee kɛ nyieeny kɛ kɛ. A kɛn kɛ do̱r tɔr lo̱ŋ thilɛ mi dee kɛ nyiŋ kɛ jɛ. Kɛ Nuɛri. But nɛy ti ti la guic kɛn ni wä mi ci raan jɛ tekɛ mac la guic ni wä dɔ̱ŋ thilɛ mi ti kui̱c mi dɔ̱ŋ dee ji̱ lɛ nyɔk kɛ mi juuc ji̱. So that is why nɛn diɛn ɛn tämɛ riwdiɛn diaal kɛ di̱c ni. You know, thil ram mi mɔ mi dee lar ɛn ɣöö i̱ ordinary person, unless ram mi mɔ mi te kä Juba kiɛ te somewhere else. But ni ri kɔn ti cäŋ kä Malakal kiɛ guäth kɔn ti kɛn thi̱n kɛn tɛɛr kɛn diaal, riwdiɛn diaal kɛ di̱c ni mi ruac kɔn ɛn. Mɛn lɛ̈ndiɛn lat kɛn ni ɣöö i̱ dɔ̱ŋ dee mac ɛ Nuɛr, Nuɛr cikɛn duŋ raan cikɛn a mac cɛ mëë cia liŋ kä General SPLA-IO jiök kɛ naath ni ɣöö nɔ kɔn ɛ thil ni ko̱r kɛ yɛ. Kora mi ni nɛ kɛ dee ni SSPDF. So mi ji̱ ram mi la ran SSPDF thil area mi ti kor. But ram mi mɔ civilian ni kɛ ca mathin. So right now jɛn kui̱ nɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö gak ni ti ŋuan ni ɣöö ɛŋu mi Johnson Olony cɛ lat ni ɣöö i̱ bi nɛ kɛ näk ɛmɛn man plan ni kiɛn kä bi nɛ kɛ waŋ ɛmɛn bil kiɛn. So Johnson Olony cɛ mi jiäk cɛ cɛ right now right kɔnɔ. So Johnson Olony cɛ mi jiäk cäp mi cam mi gɔaa. So bɛ statement mɛ bɛ jɛ kuɛn yɛ kɛ thok English kɛ duɔp ran ca gɔr kɛ jɛ Radio Tamazuj, kɛ go̱r jɛ nɔ bia yɛn a familiar. Bɛ kuɛn kɛ thok English, you know. Mi ji̱ ram bi liŋ yɔ bi cu liŋ kä mi dɔ̱ŋ ci bi liŋ, okay. Ŋuɔt bä wä nhiam, but go̱r jɛ nɔ ba liŋ a ni tin kɔkiɛn kɔn nɔ nɔ di kɛn liŋ. A top military official has instructed his forces deployed to front line in Jonglei State to spare no one life, including the elderly, in remark that have sparked alarm among observers. General Johnson Olony, the Assistant Chief of Defense Force for Mobilization and Disarmament and commander of the Chollo Agwelek militia, he made the remark while addressing his fighter in Duk County, Jonglei State. This time around, the Chief of Defense Forces, he said yesterday, this will mark the end of the problem in the Upper Nile region, Olony stated. When we arrived there in Nuer territory, where the SPLA-IO are, don't spare an elderly, don't spare a chicken, don't spare a house, and anything that moved. We are tired of the problem every year until we have gotten hold in problem that Nuer should be eliminated for good. This is the statement from Johnson Olony. The Agwelek militia, which has been partially integrated into the South Sudan People Defense Forces, SSPDF, has recently been deployed to several areas, including the Heglig oil field near the Sudan border, which is Unity State, following a tripartite agreement between President Salva Kiir Mayardit or Salva Kiir government and rival parties in Sudan, which aim at protecting oil infrastructure. Johnson Olony was appointed Assistant Chief of Defense Forces by President Salva Kiir Mayardit in January 2025, despite a controversial past marked by repeated decision or repeated defection, army clashes, and allegation of grave human rights abuses. South Sudan has a long history of ethnically driven violence in the Greater Upper Nile region, encompassing Jonglei, Upper Nile, and Unity State, where civilians, particularly Nuer women, children, and the elderly, have repeatedly borne the brunt of military oppression, SSPDF military oppression, targeting specifically Nuer tribe. The United Nations Mission in South Sudan, which is UNMISS, and international monitor have warned that inflammatory rhetoric by commander, SSPDF commander, often precede a spike in killing, sexual violence, forced displacement and looting. So addressing Agwelek troop preparing to confront SPLA-IO forces and the Nuer White Army, which recently seized SSPDF group or SSPDF garrison in Lou Nuer areas, including Pajut in Duk County. General Johnson Olony, the Agwelek or Chollo soldier leader, framed the deployment as a national duty rather than a financial motivation. We are not fighting for salaries. We are fighting to defend the nation, he said. It is our time and we are up to the task. We are here for the sake of the nation, not salaries. He told the fighters, the Agwelek fighter, the Chollo fighter, he had recently traveled to Bentiu and Malakal as part of border reorganization and mobilization effort. We have not met for a long time because I was busy with reorganization and mobilization. I went to Bentiu, he stated. I went to Malakal, and thank God we have met here today, he said. Olony acknowledged logistical shortcoming, including a lack of vehicles, heavy weapon, and basic equipment, such as boots for his Agwelek force, the Chollo force, deployed to northern Jonglei State to attack SPLA-IO and kill Nuer civilian. The thing that you lack are the boots or shoes, he said. The boot I brought with me will not be enough for all of you. He warned that if the government in Juba failed to provide vehicles and weapons, his Agwelek force would refuse to advance to the areas that are captured by the SPLA-IO if the government failed to provide the necessary need like money and other things. If the government failed to bring the vehicles, to bring the cars, we will remain behind and let those who have vehicle go ahead, he said, adding that he would demand at least 30 pickup truck mounted with heavy guns. If the force who already have vehicles and gun don't want to go to the front line, we will take those things from them so that we go and fight the SPLA-IO. Johnson Olony described the conflict in the Greater Upper Nile region as a cycle and ethnically charged involving the Dinka, Nuer, and Shilluk communities. And he said that we are tired of war and problem in the Greater Upper Nile region between the Dinka, Nuer, and Shilluk. He said, every year there is a coup, every year there is a problem, and all these problems start in the Upper Nile region. And to be specific, the Nuer community. Repeating his earlier remark, Johnson Olony again declared that the coming government offensive would be decisive. When we arrive there, don't spare an elderly, don't spare a chicken, don't spare a house, anything, he said. We are tired of problem every year until we have gotten old in problem. And he said that I joined the SPLA when I was young, as 19 years old, and now I am 52 years old, bullet after bullet without clear reason. This problem this year. That is what he said. And that the statement from him. That's what he told his soldiers.